Grønlandsbanken. Timersorneq tapersersorpaa. Grønlandsbanken støtter sporten. Ukiaq manna nutaamik aqquteqalerpoq. Avannamut Uummannaq aamma Upernavik kujammullu Igaliku aqqusaarlugit. Aallarfissat inissallu killeqarput. Ilik aqqutigalugu nunatsinni peqatigiiffiit angalanerat Air Greenlandip tapersersorpai. Air Greenland naggat GL aqqutigalugu ilik pillugu paasisaqarnerusinnaavutit. Pisortatut Ilisimatusarfik. Aqutsinermut assigiinngitsunik pikkorissaasarpugut, paasisaqarnerorusukkuit attaveqarfigitigut. Ledelsesakademiet. Vi tilbyder forskellige skræddersyede kurser. For mere info, kontakt os gerne. Ja. Kimusianerput? Attaveqarpit? Naamik, utertariaqarpugut, eqqaalerpara Nukissiorfimmi makilingassaqarlunga. Uanga aamma naagaanga nammineerlunga nuussutittarpunga. Iluaqaaq. Aamma kuniputaalik nammineq akiliisinnaavutit. Ilummut. Aap, uterut ikiussaavakkit. Pisariinnaruvoq nammineq atuisut sullissivianni akiligassat isumagigukku. Misileriassagit. Ja, tassa Qaqortoq arsaatarfiani maannakkut unammisut angutit inersimasut pissartanngortivinera ammarlugu unammisut IT-79 aamma IT-79 Nuuk aamma Nattoralik Paamiuninngaanneersoq unamminerata immikkoortuata aappaa aallartissallugu piareeqqippugut, isiginnaartut sinerissami tamassi tikilluaqqigitsi. Aneraannguaq soorlumiina juulut qatsimisoq. Tassa taama malunnarpoq. Suujataartikasiigaluarami tassa unammisut maannakkumut IT-79 pingasoraarluni siuaqqasoq Nattoralik ataaseraarpoq. Pissanganassaaq unammineq immikkoortuata aappaata ingerlanerani arsarneq qanoq inississanersoq. Tassa pissanganarpoq Nattorallu unamminermi uani aamma piffissami mooliaarsinnaasagini unamminermi qiimatsiallaatigalugu qanoq inississinnaanissaa. Tassalu aamma oqqumuulaarami. Taanna iluaqutiginiarunikku iluaqutigisinnaavaa kisianni soorlu aamma unammisaasa piareersimaffigilluinnaqqissaannguatsiarpaat. Maannakkut assumut ingerlaalerami. Ja, tassa taamaappoq tassa IT-79 maannakkut arsamik periarfissarsiorpoq tassa IT-79 qeqqani aquttua una Qulutannguaq Titusenimik ateqarnerarpaat. Assut ilaminut qeqqani aqutsilluarpoq, arsamik tigummiartut nuiffigipallallugit ikiortarlugit pitsaalluinnaqqissaartumik arsarnermi qeqqani aqutsivoq. Aamma ilaasa tamanna soorunami qularnanngilaq assut iluaqutigerpasippaat. Tassa taamaappoq. Aamma uani takusinnaasagut tassa malillugu IT-79 eqqissivillutik massakkut aallartipput. Imaanngilaq, qanoq oqassuugut. Ingerlaannartorsuarmi arsaq siumorneqarneq ajorpoq aamma unammisut akunnerminni assut tunioraalluartaqattaarnera malunnarpoq. Tassa taamaappoq aamma tupinnanngitsumimmi maannamut IT-79 tassa 3-1-imi siuaqqagami. Eqqissivilluni aallartinnissartik soorunami aamma muminnerminni isumaqatigiissutigisimassavaat. Tassa ilumoorpoq arsarneq ineriartortoq Piffissami kingullermi pitsaasumut takuneqarsinnaalluarpoq uani unamminermi aamma. Tassa oqareernittut arsaq asuli isummeqattaaginnarnagu ingerlanneqartarnikuunerneranut. Akerlerluinnaani maannakkut arsartut ukua tunioraalluartaqattaarlutik assut ingerlapput. Uanilu aamma takusinnaavarput IT-79 tassa paarlaasimavoq. Uani isersimasoq takusinnaavarput nummer 24, tassa Mika Tygesen. Isersimavoq. Siornatut maani K-33-mi meeraagallaramilu inuusuttuaraagallaramilu aamma arsaqataasarnikoq, utoqqatserpunga. Juul, tassa uuma arsarnerup ingerlanera pissanganassaaq uani immikkoortup aappaani aamma arsartut qasiartilerinik arlaatigut qanoq arsarnermut sunniuteqarnissaa aamma soorunami pissanganassagami. Tassa taamaalluinnarpoq. Qularnanngitsumik aamma nattoralik soorlu uani takusatsitut saassusseqattaartartussaq uanili kisianni tassa arsartuusi ila utaqqigami. Iluatseriarunikkut iluatsissaqqooqaat. Aammalu taamaalillutik isertitsisinnaagunik unammisut pissanganarluinnaqqissaartunngortinneqarsinnaannguatsiaraluarput. Tassa taamaappoq. Tassa uani takusinnaasatsitut nattoralimiit torrallavillugu siukkaminnik arpatsitsigaluarput kisianni tassa linjedommeri Hans Erik Enoksen nappagami utaqqinerarlugu nattoralimiit isumaqatigineqarpallaanngikkaluarpoq. Maannakkut arsaq uagut oqaluffitta saninnguanik anillappoq. Indkast IT-79-imut. Ilummuugaanni nattoralimiit siulliuffigigaluarpaa kisianni IT-79 tigeqqillugu Mika Tygesen arpatassippaa torrallavillugu. Angumerigaluarpaa aamma kisianni nattoralimiit arsaq anisimmassuk IT-79 saassussarfimmi. Saamiata tungaatigut hjørnerluni qeqqanoorivoq. Qutsiartuk qeqqanooraa niaqummeriarneqaraluarpoq kisianni qutsippallaalaarluni angumerineqarnani. Nattoralimiut tigeqqillugu arsaaffiit qeqqani. Kingumut, kinguarsimasuminnut, qeqqaniutiminnut. Tunniussaagaluat IT-79-ermiut siulliuffigalugu tassa tigullugu arsaaffiit qeqqani ingerlappaa maannakkut. Saamiata tungaanut. Nattoralik massakkut saassussivoq. Saamiata tungaatigut siumooraluarpaa kisianni soorluuna iluat aarit. Paggakkamikku arsaq sioqqaaniukkamikku. Frisparkiliortoqanngilaroq dommerit talini illuttut kivereeraa IT-79 arsartuusi ilaata arsaq tigusinnarlugu isimmippaa siumoorlugu kisianni massakkut nattoralik aamma unammiffiup qeqqata missaani arsamik tigummivoq. Saassussiniarsaralugu talerpiata tungaani aana. Arpatassiuk torrallaavillugu nummer 4-mut. Nummer 4 taanna assut sukkavoq aamma arsalerillaqqissorujussuuvoq. Tunniuteriakkani iluatsinngitsooraa IT-79-ip maannakkut tigullugu saassussarfimmi saamiata tungaatigut siumut. Ingerlavoq sukkasuumik. Nattoralik kinguarsimasuuvoq saneqquteriarlugu qeqqanooreriaraluarpoq målimiittuallu ajornartorsiutiginagu tigivaa torrallavillugu. Tassa arsaq manniutimisut ilillugu. Målmandiatsiuaa. Massakkullu siumut assaa. Avunangaatsiaq. Kisianni IT-79-ermiut ilaata attoqallaraarlugu siumooraa. Nattoralimmiut tigunngitsoorpaat massakkullu suli IT-79-ip arsaq unammisut akornanni uteqattaartillugu. Siumut arpatassiisoqarpoq talerpiata tungaatigut. Kisiannili arsaq angumerineqanngitsoq unammiffiup ataanut animmat nattoralik massakkut ilummut nalutsisussanngorpoq. Aammalu taamaaliorluni. Taakku nattoralimmiut arsaq suli tigummigaluarpaa kisianni IT-79 nummer 4-p qulutannguaq Titussinnip pissisissamisuunngitsumik assersormagu dommeri siggarpoq. Taamaasillutik nattoralik Saasissarfimmi saamiata tungaani arsaaffiit qeqqarpiaani. Siumut. Qutsiakkaakkut. Qutsiakkut kakkaak. Pissanganaq kisianni IT-79-ip siulliuffigeriarlugu arsaq kingumut. Tunuata tungaaninngaanniit nusutallakkamiuk IT-79 frispark maannakkut tunniutereerpaat. Tassa IT-79-ip arsaq eqqissivillutik kusanavimmik tunuata tungaanut tuniaraateriarlugu sanimut qeqqani arsartui nikittaqattaarlutik tunisassanngortarlutik nuisarput taamaasillutillu aamma kusanavimmik tunineqartarlutik. Suli IT-79 ingerlatsivoq arsaaffiit qeqqani. Talerpiata tungaaninngaanniit qanut. Qanut. Torrallavillugu taanna ingerlatsivoq. Avammukanneq saamiata tungaanut. Straffesparksfelti tikeriarlugu. Naamigooq. Soorlu straffertitseriavissunnguatsiaraluarpoq dommerillu aamma. Qanittunnguugami taanna. Taamaannginnerarpaa aammalu soorlu una oqarfigimisaaraa taamaalieqqissaginnik soorlu immaqa mianersoqqussummik tunineqarsinnaasoq. Tassami, taamaassaaq. Taamatut straffinnariartarnerit tassa ilaatigut iluatsitsissigineqartartut aamma. Massakkut iluatsinngikkaangamikkit tassa dommerimik allaat mianersoqqussummik pissarsissutigineqartaramik. Talerpiata tungaasigut IT-79 ilumut naluppaat. Taakku senioraaterusaarput. Nattoralimmiut anigorniarsarigaluarlugit kisianni aamma kingumukanneq eqqissivillutik tuniorarput Simon. Tassa uanga taanna nuannarivara arsariaasia IT-79 tassa kingumut sanimullu inissaqarluartut tunioraarusaalaariarlugit taava siukkatik arpattut arpatasseriartarpaat torrallavillugit. Imaluunniit qeqqani aquttortik nummer 4, Qulutannguaq Titussen aamma torrallavillugu tuneriarlugu taassuma ilaminut arsaq ingerlateqqittarpaa aamma torrallavillugu. Massakkut Nattoralik saasissarfimmi saamiata tungaani qeqqanut nalutsivoq iluatsinnaguli. IT-79 aniseqqimmagu tassa aamma saamiata tungaani maannakkut. Nattoralik ilumut iitseqqippoq. Qeqqanut tunniuteriagaa iluatsinneqanngilaq. Tassa Qulutannguaq aana torrallavillugu aasiit qeqqani tunisassanngoraluarpoq kisianni quaakami. Aamma sukkagami Qulutannguaq assut. Frispark. Uani sivitsorpallaarsinnaavoq Nattoralik målersinnaasuupput soorluuna pissanganaq. Uterteqqinneqarsinnaagaluartoq. Tassa taamaappoq. Tassa Nattoralik måleriataarsinnaasuuguni qiimaallaatigalugu taamaasillutik unamminermi immaqa pissanganartitseqqilaarsinnaagaluarput. Taamaappoq. Kisianni tassa IT-79 siuaqqanertut ilisimalluarlugu eqqissivillutik arsamik aqutsipput, aamma aqutsiniarseripput, aqutsillutillu maannamut. Taama oqarsinnaagaluarunarpugut. Suu. Tassa målinik marlunnik siuaqqapput imaanngilaq Nattoralik målerunik angussagai. Taanna suli eqqissisimanerannut annertusaannguatsiarami. Taamaammat tuniorattaqattaarpaat iluatsinniarsaralugu. Taamaallutik immaqa aamma. Au. Alai. Qutsippallaartukkut seeqquminik attoqallannguatsiaramiuk. IT-79-imi nummer 10, mianersoqqussummik dommerimik tunineqarpoq tassa. Arsamik niaqqummitserialersoq. Nattoralummi ilaat. Seeqquminik qutsinaarivallaartoorluni. Sakiaatigut attoqillakkunaramiuk. Unaana. qatserfigiaa takusinnaavarput. Angalisillugu pinnguatsiaramiuk sakiaatigut aamma. Annersippasikkamiuk. Suli tassa maani Qaqortumi seqinnerpugut. Kisianni avannaalaarami. Suiataarnikasiaq taanna. Eqqaasanngikkaanni kisianni tassa. Imatut arsartunut akornutaanngikkaluarpoq anorsaarnera. Aammalu sungiusarluarsimasut atorluartarmassuk taamatut anorsaalaarnera qularnanngilaq. Tamarmik iluatsitiniutigissavaat. IT, 79. Nattoralik ilummut. Nattoralimmiut ilummoorigaluarput IT-79-ermiut siulliuffigalugu tassa arsartigigaa taaka Mika Tygsen. Siumut torrallavillugu ilani arpatassikkaluarpaa Nattoralimmiullu tassa siulliuffigalugu arsaaffiit qeqqani ingerlaterusaarpaat kisianni IT-79-imit arsaarneqaqqippoq. Min taakku periusilaaramik. Ja, ja. Avat. Nattoralimmi nummer 5, taava IT-79-imi nummer 10. Immaqa kammagiikkamik ajugaaniuttut. Immaqami. Soorluuna paarlaanniarteqarpoq aamma. Immaqa arsarneq unikaallaqqeriarpoq tulliani. Soorluuna paarlaasamaartoqartoq. IT-79-imi Mika Tygsen. Arsaaffimmi saamiata tungaani sinaani ingerlatseriarluni qeqqanut. Qulutannguaq. Qulutannguup. Tassa IT-79 torrallavillugu qeqqani, arsaaffiit qeqqani. Arsamik tunioraaterusaarlutik ingerlatseriarlutik siumut ilaminni tunniussisartarnerat. Assut periarfissanik tunisilluartarpoq, aataavinnarlu taamaasiaraluarpoq, kisianni tassa Qulutannguaq siumut siuarpallaarsimammat offsiderput. Taaka linjevogterip. Paarlaaniartoqaraluarpoq aamma kisianni takuneqarunannginnami. Linjedommerip utoqqatserpunga. Linjedommerip erfalasunut napparnikuumagu offside. Nattoralimmi isimmitsissallutik piareersarput, kisianni tassa soorluuna maannakkut paarlaasoqalersoq. Nå, paarlaasoqassanngilarmi. Paarlaasoqassanngilarmi tassa, soorluuna paatooqateqalaarsimasoq. Tusaasakka malillugit, holdlederi aammalu arsartut ilaasa paatooqatigiisimagunarlutik. Dommeri akulerutsippaa tassa offsidereerlutik. Nattoralik siumut arpatassiivoq, qummukanneq, siumukanneq. Tassami IT kinguarsimasuusa ilaat taanna inga takisooq. Niaqormigaasorivaat. Ja, ja. Nummer 5. Taavat frisparkigooq. Nattoralik. Feltip eqqannguani. Aap. Kimmut. Nattoralik saasissarfimmi saamiata tungaaniit qeqqanoorissooq. Tassa maannakkut Nattoralimmi siumoortaarinerungaatsialersoq tassa arpatassiiniariaqattaarnerullutik, ilaminni periarfissarsiiseqattaarneq atorniarsareerpasippaat. Iluatsippallaanngikkaluarpaat suli ulloq manna maannamut. Immaqa siullermik aallartinnermissut arsaaffiit qeqqani arsaq tunioraaterusaarlugu assakaatillugu periarfissanik ammaasinissaq periarfissarsisinarnerusinnaagaluarpoq taakkununnga. IT-79 taanna atorluagaa. Tassami uani isertissinnaagaluarunikku aamma taamaaliunngillat kisianni. Pissanganarsissagaluarami målimik ataasiinnarmi nikingalerlutik kisianni aamma taamaattoqanngilaq iluatsinngilaat. Taamaappoq tassa, IT-79 soorlu maannakkut immaqa takusinnaasagipput arsaq naqqaninngaanniit Sanimut. Sinaani tassa inissaqarluarlutik inissittarput arsartui. Taamaasillutillu eqqissiivillutik arsaq tunioraasinnaasarlugu. Aajuna qeqqaniittuminnut torrallavillugu periarfissarsiorput. Aamma sinaanut torrallavillugu nummer 17 tunineqarpoq, periarfissarsiorpoq suli IT-79. Sinaanut. Iserterivissunnguatsiaraluarpaa kisianni tassa måli qulaatingaatsiaqalugit arsaq. Aamma ukua tunuani. Qulaallugit. Ungaluusaa qulaallugit arsaq anisikkamik massakkut. Paarlaasoqartussannguatsiarpoq. Aajuku marluk piareeqqapput. IT-79 arsartuminut marlunut tassa paarlaalerpoq. Isissapput nummer 20. Aamma nummer 11. Anippullu. Nummer 10. Nummer 10 aamma. 9. Nummer 9. Soorlu una siukkat marluk taarseraat. Aamma Nattoralimmiut soorlu taarsisamaalersut. Taakku takusinnaavarput Nattoralimmiut ilaa aamma kissasserpasippoq. Tassa unammineq una naammassippat B-67-ikkut unammisissaassapput aamma. G-44-lu unammisissaassapput, taakku aamma soorlu una pissanganalaarsinnaassassut tassa arlaleriarlutik siornatigut aamma semifinalini medaljinnanniinnernilu naapittareertarnikuupput, pissanganarpoq aamma taakkua ingammik G-44 maannamut qanoq inissimanersoq aamma takussallugu tassani. Taamaappoq. IT-79 torrallavillugu arsaaffiup qeqqani arsaq kusanavimmik iluminut tunioraaterusaarpaat. Oj. Quasalaarsimammat quaattoorpoq. Quaattoorpoq. Siumut arpariappallaarluni. Naqquminik. Attorpallakkamiuk. Aammalumi toqussumik tunineqarluni. Nattoralimi nummer 45. Tassa ajoraluartumik atisat allassimaffiginik maani tigumiaqannginnatta. Ataasiakkaannguit kisiisa ilisarisinnaassuseq malillugu oqaatigisinnaavugut kikkuunersoq. Taamaattoq qatigaatigut normui taakku takusinnaasaratsigit arsittarput ilaatigut. Nattoralik maani paarlaalerput. Nummer 22 iserpoq. Nummer 11, 11 anivoq, ja. Anillakkami. Taava Nuummuaq Kerune iserpoq. Ataatsimi aamma suli paarlaassiniannguatsiarunaraluarput. Kisianni Mika Tøxenip arsaq IT-79-ermiut tassa isimmillugu tunniuteqqippaa. Arsarneq ingerlaqqippoq. IT-79. Periarfissarsiorusaarpoq taaka. Qulutannguaq. Tassa ima oqaatigisinnaagunarparput. IT-79 ataaseqaqqissinnaaguni. Qulakkikannersinnaassavaa ajugaasinnaanini. Kisianni aamma Nattoralik ataaseqarsinnaaguni pissanganartoq tikissagaluarparput. Tassa taamaappoq torrallavillugu. Taava IT-79 saasissarfimmi talerpiata tungaanut periarfissarsiaraluarpoq. Suli ingerlatsivoq. Hjørne. Soorlu hjørnerniartut tassa taamaappasippoq tassa. IT-79-ip qeqqanooraa Nattoralimmiit ilaat attupillallugu anisimmagu taava maannakkut IT-79 saasissarfimmi talerpiata tungaanut hjørnerluni qeqqanoorissooq. Aneri sakkortusiimeqqikkami. Ajoraluartumik kissaatigisarput. Naammassineqanngilaq. Ja. Aarimmi ajakkala. Isertingajaavikkaluarpaa IT-79-ip periarfissaq. Ja. tunniunneqartoq kisianni tassa iluatsinngitsuulaarpaat. Tui. Aana Nattoralik iluatsitsiniarsarivoq kisianni arsaartipput IT massakkut arsaq tigumigut talerpiata tungaatigut siumoorniarsaralugu. Tassa qulutannguaq aasiit imminut neqeroorutigeqqippoq. Torrallavillugu. Mikap. 90-inngortorsiornerput tamassa. Qaartartumeerutigisaqattaaleqaat ilaa. Qummoortartut. Qummoortartut tassa atualerteqarami ullumi maani Qaqortumi. Ja. Avalequkkut, Arikkit, Frederikkit atualikaagamik Ortooqakkullu. Tassa taamaappoq. Siilarsikkut tamakku. Uulikkut. Uulikkullu, ilumut. Nukappiararsuit. Arsaatartuarpassuussamaatit. Aamma atualikaanikuugamik. Nuannaartitserpasittarput. Nattorallip siumut arpatassiissutaa angumerineqanngitsoq IT-79 målimiittuat tigeriarlugu avammut qulutannguamut qeqqani. Arsaaffiup qeqqani IT-79 periarfissarsiorpoq, qulutannguaq talerpiata tungaani torrallavillugu arpatassiivoq. IT-79 kingumukanneq qulutannguamut, taakku suli periarfissarsiorpoq qeqqanut. Aap, nummer 20, IT-79. Ingerlaannaq iserteriagassaminik tunineqaraluarpoq kisianni iserteriagaagaluaq målit napasua uninngaatiarlugu animmat. Nattoralik målsparkertussanngorpoq. Aamma aajukulu kisianni aamma paarlaapasilerput Nattoralimmiit. Aajuna. Arsartumik ilaanni. Aana arsartoq. Nummer 10 inuusuttunnguaq nummer 8. Anivoq, nummer 10-lu anivoq. Nattoralik. Nattoralimmi nummer 8. Iserpoq. Iserpoq. Aamma aajuna ataaseq suli. Aamma aajuna paarlaaqqilerput nummer 21. Anilerpoq, isilerporlu nummer 30. Anorsaaqittuasanngorami. Suerteqqikkami. Nattoralik. Tuliaraatarusaarlutik. Sanimut siumut periarfissarsiorniarput. IT-79-imillu arsaarneqarput. Tassa IT-79-ermiut eqqissivillutik tuniorippaat. Illuatungaanillu Nattoralik sukataarpoq. Iluatsitsiniarsaraluni. Kisianni manna tikillugu iluamik suli iluatsitsinnginnamik. Immaqa uani. Taamaappoq. Aamma arsaartipput. Tassa qulutannguaq assut IT-79 qeqqani akimmiffiulluarpoq. Nattoralimmiit siumut. Siumungaatsiaq arpatasseeriartaraluarput kisianni. Iluatsippallaarneq ajorput. Manna tikillugu. Illuatungaanillu IT-79 tassa suliariusaarlugu ingerlatsillutik arsamik siumut periarfissarsiortarput iluatsilluakkaminnik. Aajukulu aamma periarfissarsingajaavikkaluarput. Ala, ala. Tassa anori aamma assorlugu ilaatigut naatsorsuuminaalaartarami. Aamma aappoq. Illuatungaatigullu aamma. Aamma una isimmitsisarnermini aamma aneri oqqumuunertik ajutoorutigilaarlugu arsaq siumungaatsiartoortarpaa qutsiartukkut. Nå, alai. Naamik. Ajortuliortuunnginneraraluarpoq. Kisianni dommeri qaneqqigamiuk. Aana Nattoralik siumut. Ai. Ala. Inissilluagikkaluarpaa målit. Teqeqqoorlugit. Joo. Kisianni målimiittuat arsaq aggerusaartoq isigigamiuk. Ajornartorsiutiginagu inissilluni akoraluarpaa. Akorpaa. Tassa tunniussinnanngi- kumassuseq tassa pigigaanni allatut ajornaqaaq suli målit marluk nikingagamik. Nattoralik taaseqaqqavoq taavalu imaluunniit IT-79 pingasoqaqqalluni. Aammalu arsaq taakkua ingerlalluarnerusaraa soorlu takusinnaagipput imatut isimmeqattaaginnarnagu tunioraallugu pisaramikku. Taamaappoq. Uanilu IT-79-imi siuajaarpallaarmata linjedommeri nappaagami offsideramik. Nattoralik arsaq aallarteriarlugu maannakkut tunuatungaaninngaanniit naqqaninngaanniit periarfissarsiorniarlutik arsamik ingerlatserusaarput. IT-79-ermiullu. Målmandi avatigaatigaanniittoq misiligaluarpoq. Qulaateriavillugu målmand misilikkaluarpaa ungasianiit. Qulaakkaluarpaami. Qulaakkaluarpaami kisianni måli uniarami. IT-79-ermiut tassa arsaq tigeriarlugu periarfissarsioqqipput taakku nummer 17. Iluatsinngilaalli. Iluatsinngikkaanni Nattoralik målimiittuata arsaq tigeriarlugu. Saamiata tungaanut kinguarsimasuminnut. Nattoralik periarfissarsiorpoq. Tassa qeqqaniittuut aamma Nattoralimmi immaqa nuisaqattaarnerulaartuugunik arsap tunniunissaanut periarfissagissaarnerusassagaluarput. IT-79 periarfissarsingajavikkaluarpoq nummer 20. Kisianni målimiittuat arsaq attorlugu anisimmagu maannakkut IT-79. Saassussarfimmi saamiata tungaani qeqqanoorissooq hjørnerluni. Qeqqanooraa torrallavillugu. Ai. Ala. Niaqqummikkaluarpaa qulutannguup kisianni måli napasuaq eqqorlugu utersaartoq aamma. Ilaata niaqqummillugu iserteriaraluarpaa iluatsinnagulu målmandip assermagu. Nattoralik maannakkut periarfissarsioqqileraluartoq IT-79-ip arsaq tigeqqippaa qeqqani. Nattoralimmiunillu arsaarneqaqqipput. Op, frispark. Nattoralimmut. Tassa malunnarpoq Nattoralik sukkataavissorpoq. Ataaseqarusukkunaraluarput. Tassa, soorunami. Soorunami. Aamma unammisaasa tamanna pisinnaveersaarpaat. Soorunami. Tamatta ajugaarusulluta unammisaarta taanaqami. Ei. Periarfissarsingajavikkaluarpoq. Takuammi hjørnissapput. Hjørnissapput, suu. Saassussarfimmi saamiata tungaani Nattoralik hjørnerluni qeqqanoorissooq taaka. Tassa manna tikillugu minut 75. 76 ingerlareerput. Nattoralik. Immikkoortoq aappaani suli isertitseqaqqinnginnami. IT-79 3-1-imik tassa siuaqqagallarpoq suli. Nattoralik. Qutsiartukkut aneraannguaq iluatsillugu. Ai, aamma. Qeqqanoorigaluarpoq, niaqqummeriagaalu iluatsinngitsuulaarpaa, attunngitsuulaarlugu. Taamaasilluni. Tassa. IT-79 målsparkissooq. Niaqormitsiniaasoq iluatsitsinnginnami. Ata, katersuuppallaannguatsiaramik arsaq attorniarlugu. IT-79 saamiata tungaatigut. Kisianni Nattoralimmiut tuneriaraluarpaa Nattoralimmiut siulliuffigigami avataani anisillugu. Mika Thyssen indkasterpoq IT-79. Kinaamigut oqilaneq. Aap. Kisianni IT-79 imaluunniit Nattoralik massakkut arsaq siumut. Qeqqani arsaartipput taaka. Aamma tassa. Soorluunami Nattoralimmiut aamma arsartuisi qasilaalernera malinnarsilaalersoq. Taama isikkoqarput. IT-79 isertitseriaraluarpoq. Qulutannguaq Titussen. Målmandilu eqqorluavillugu iserteriaramiuk målmandi ajornartorsiutiginagu tigeriarlugu avammut. Saamiata tungaani arsartumik ilaanni tunniussaa maannakkut Nattoralimmiut qeqqani. Ingerlappaat tigoqqillugu. Nummer 4. Qanooriagaagaluaq iluatsinngikkaa Mika Thyessenip arsaq siulliuffigeriarlugu ilaminut saassussarfimmi saamiata tungaanut siumukanneq tunniussaa maannakkut IT-79 periarfissarsiorpoq. Torrallavillugu Mika Thyssen arsaaffiit saamiata tungaanut siumut ingerlatsivoq. Imminut iluaqussassarniarpallaartillu. Isigalugu dommeri frispark. Tikkerpoq aajuna. Nattoralik frisparkertussaavoq. Aamma apoq. Paarlaasoqarnialernersoq-una. Aajuna IT-79 paarlaarpasilerpoq. Nummer 14 isissalluni piareersarpoq. Aniartorpoq aana nummer 19. Nummer 19. Nummer 19 anivoq. Nummer 14 iserpoq. Taaka arsartussat tulliit B-67 aamma G-44. Unammisunut isiginnaarusaarput. Kissasserusaajutaa. Nattoraliup suli arsaq tigummivaa. Nattoraliup taanna nummer 4 assut sukkalluni aamma arsalerillaqqikkaluarpoq kisianni. Aat. Aanaqami. Nattoralimmiut tassa periarfissarsiorput. Kisianni iluatsingajavikkaluarlugu iluatsinngitsuulaarpaat IT-79-ip. Arsamik tigumminnit arsaariarlugu siumuugaa iluatsinngikkaat Nattoralimmiut tassa. Qeqqanut nummer 4-mut, taassuma avataatungaanut, talerpiata tungaanut arsartuminnik nummer 8-mut siumuarpaa, torrallavillugu taassuma qeqqanoorpaa, qeqqaniuteqanngilarlu ajoraluartumik Nattoralimmiunit piareeqqasoqannginnami. Piareeqqasoqannginnami. Torrallaruttoraa qeqqanuukani. IT-79 avammukanneq talerpiata tungaanut midtbanemi arsartuminnik tunniuteriarlugu arsaq ingerlaterusaarpaat. Tassa qeqqani arsartui nuilluartarput tunisassanngorluartarlutillu aamma una saamiata tungaanut kinguarsimasoq arsartoq Mika Thyssen. IT-79-imi aamma assut arsarluarpoq. Arsarluarpoq sinaatigut aallariarluartarluni. Aamma ilisimasakka malillugit kalaallit arsaatartut landsholdimut ilaasarpoq Mika Thyssen. Ukiaq mannalu Qeqertarami unammiuaarnerani aamma peqataalluni. Kalaallit landsholdiini. Tassa 81 minutsit manna tikillugu ingerlareersut. Nattoralik ataaseqarsinnaanngikkuni ajornarsiartuaartissavaat unamminerup naammassiartornissaata tungaanut. Tassa taama pasippoq Mika Thyessenip sinaanut saamiata tungaanut tunniussaa Nattoralimiit maani avataani anisimmassuk tassa. Nattoralik indkastissooq saassussarfimmi saamiata tungaani. Siumut. Aamma mikinerulaarnermi unammisaminninngaanniit ilai, ila, malunnarami. Ukua IT-79 ingammik kinguarsimasui angilaartorsuarnik ilaqaramik. Taamaalillutik aamma niaqormigaannikkut iluatsittarpaat. Arsarlu ulorianartumik ingerlagaluartut taamaalillugu illuatungaanut sangutittarlugu. Talerpiata tungaatigut taqqava saassussipput. Aarit misilikkaluarpaa kisianni aamma tassa Nattoralimmiut asseramikku kisianni manna tikillugu suli IT-79 arsaq tigummivaat saamiata tungaatigut ilumoorpaat, qanorniartussaassagunarpaa iluatsissagunarpoq. Arsamik ingerlatsivoq. Arsaarneqaramillu. Nattoralik tassa, arpatassigaluarpoq. Arpatassigaluarpoq, kisianni tassa IT-79 kinguarsimasuisa aamma inissisimanerat ajunngivikkami. Suu, sillimajukkamik. Taamaattoqarnissaanut. Ja. Aammalu Nattoraliup siuarsimasua iluamik arsamik tigusiniarsarinani, qanillinngilaaluunniimmi aamma. Soorluuna Nattoralimmiit qasilaalersimanera aamma malunnarsilaartoq uani. Aalassarlunnerilaalernera takuneqarsinnaagunarpoq. IT-79 illuatungaani suli saassussaqattaarpoq. Kusanavimmik. Kisianni aamma Nattoralik målmanditua maannakkut torrallavillugu silamut anillariarluni arsamik tigusivoq. Ilaminullu saamiata tungaanut naliinnarlugu arsaq tunniussaa taaka anføreriata qeqqanut kanneq kingumut periarfissarsiorput avataata tungaanut talerpiata tungaanut nummer 30. Aamma arpatassiivoq nummer 8-mut. Alai. Kisianni arsaq attoramiuk. Attoramiuk tassa attorlugu. Orlugami. Tackleramiuk ajunngivissumik dommerip ajunnginnerarmagu arsaq ingerlaqqiinnarpoq indkast. Nattoralimmut, Nattoralik maannakkut periarfissarsingajakkaluarpoq kisianni IT-79 kinguarsimasui inissisimalluaramik. Frispark. Arsarfiup qeqqarluinnaani. Ersarilluinnaqqissaartumik frisparkiliorami. Taamaattoq aamma imminnut qungujorukkamik. Qungujorukkamik ilumut. Aamma frisparkiliortuata. Nalisimannginnami qungujoqatigiinnaqaat. Nå. Ilaatigut taamaattarpugut. Yes. Kisianni tassa. Immaqa aamma taanna tassuuna takusinnaarput Nattoraliup soorluuna paasiartuinnera IT-79 angusinnaagunarnagu. Kisianni taamaaliorsinnaapput suli upperigunikku piffissaq maannakkut 85 minutsit missaat atoreerparput. Taava sinneranut tassa isertitsisariaqarput ungasinngitsukkut qanilleqqinniassagunik. Taamaappoq. Kisianni tassa soorluuna arsartut qasilaaleqqasut Nattoralimmiut taamaammat aamma piumassisikinnerulernera malinnarami. Aammalu illuatungaani immaqa imminut upperikuloorunnaartutut isikkoqaramik. Illuatungaani IT-79 arsarnermini allanngortitsingaarnani maannakkut eqqissiivilluni arsaq qeqqani kingumut sanimullu tunioraaterusaariarlugu siumut arpatassiillutik periarfissarsiortarnera taanna suli taamatut ingerlavoq. Taakkalu saassussarfimmi talerpiata tungaani IT-79 hjørnilerpoq. Tamarminngooq piareeqqassapput. Torrallavillugu qeqqanuugaa taanaqami. Ingerlatiinnarlugu iserteriaraluarpaa. Aammagooq, naa. Målspark. Ja. Kingumut uterteqqillugu anføreriminnut. Tassa Nattoralimmut ajornarsigaluttuinnarunarpoq. Unamminerup unammisartarnerata tungaatigut sukkanerpaamik Ataatsimik marlunnilluunniit isertitsinngikkuni IT-mut anngunnissartik soorlu ilimagivallaarunnaariartoraat. Massakkut aamma apoq. 86 minutsit qaangereerpagut. Atagumi. Ka periarfissarsiorpoq Nattoralik. Kisianni tassa IT-79 siulliariallaqqittarpoq aamma. Taamaappoq. Nattorallip arsaq. Maannakkut ingerlaterusaarnialerpaa kinguaniit. Sanimukanneq. Talerpiata tungaanut, talerpiata tungaani. IT-79 maannakkut qeqqani periarfissarsiorpoq. Kingumukanneq. Takusinnaavarput IT-79 arsaaffiit qeqqani assut arsartui inissaqarlualeqqapput maannakkut taakkulu atorluaannarlugit tassa tunioraaterusaarlutik ingerlarinik siuaqqanertut illersorluaannarlugu taamaasillutik unamminermi uani ajugaanissaq tassa qulakkeersinnaavaat. Aamma ilimanannginnami minutserpassuarni unamminerup sivitsorneqarnissaa. Tassa ilumoorami uani arsarnermi immikkoortup aappaani arsarneq imatut uninngatinneqarnikuunngilaq annerusumik ajoqusertunillu allanillu annerusumik takusaqarnata. Taamaammat immaqa minut marluk pingasuinnarnik arsarneq sivitsorneqartussaassooq. Tassa 88 minut sinnilaarlugit pereerlutik samanngaanniit avataani isertitseriasoqaraluarpoq. Målmandi aat. Pauna, pauna. Tassa arsaq Nattorallip kinguarsimavoq målimiittuata siumorujussuaq isimmikkaluarpaa aneraannguaq iluaqutigalugu qutsiartukkut siumut arsaq ingerlagaluartoq. IT-79 maannakkut tigoriarlugu arsaq qeqqani. Kingumut torrallavillugu arsaq tigummerusaaginnarlugu tassa taamatut inissaqarluartut ilatik tunisarlugit. Arsamik ingerlatserusaarput. Eqqissiffaarillutik, ulapinnillutik. Ulapinnatik. Tassa siulliullutillu minutsiminnguillu sinneruttut. Iluatseqattaarpoq soorlu uani aana arpatassivoq. Arpatassivoq torrallavillugu talerpiata tungaatigut nummer 14. Kingumut. Aamma tigoqqillugu. Tigoqqillugu indkast. Saassussarfimmi talerpiata tungaanut taaka. IT-79 indkasterpoq. Tassa apeqqutaaginnassuup dommerip qanoq qassinik minutsinik unammineq sivitsorniarneraa massakkut 90 minutsit anguniippagut. IT-79 tassa pingasoqaaqqalluni siuaqqavoq, Nattoralik ataaseqaaqqalluni kingulliusoq. Talerpiata tungaatigut imaluunniit Nattoralli saamiata tungaatigut siumoraluarpaa kisianni aamma tassa IT-kkormiut aajuna ikioqatigiillutik siumortinnaveersaarpat. Nattoralimmi siumut arpatassiisoqarpoq talerpiata tungaatigut. Nummer 8. Inuusuttunnguaq torrallavillugu målimiit qulaateriaraluarpaa. Tassa. Arsarlu anivoq. Taakani saamiata tungaaniit malinnaannginnami. Tassa massakkuminngaanniit dommerip sivitsuinera atulerparput. Apeqqutaaginnarpoq qanoq sivisutigisumik sivitsuissamaarnersoq. 90 minutsit qaangiutereerput, minutsimik ataatsimik sinnerpaat. Arsarlu IT-79 tigummivaa. Siumungaatsiarniarunaraluaraa Nattoralimmiut arlaata akornusaramiuk, kisianni IT suli tigummivaa talerpiata tungaatigut siumut. Qissiivillutik qeqqani. IT-79 periarfissarsiorpoq tassa. 72 ingerlaterusaarpaa, tassa torrallavillugu ineqanngitsunik kisianni aamma nuuteriartarlutik illuatungaanut. Tassa dommerip arsarneq. Unammineq qunitsippaa taamaasillugu arsarneq. Unammineq siulleq naammassivoq. IT 3-1-imik. IT 79 3-1-imik. Ajugaalluni. Ajugaalluni. Massakkut unikkallalaassaagut. Taamaappoq. Unamminerup tulliup. Ingerlaqqinnissaata tungaanut tassa unammisissaq tassaapput B-67 Nuumminngaanniit aammalu G-44 Qeqertarsuarminngaanniit unammissapput. Neriuppugut B-67-ip holdkortia aamma pissarsiarisinnaasallugu. Taamaasilluta aamma arsartut atii eqqortut taagorlugu malinnaatitsilluarnerusinnaanissarput assut kissaatigigatsigu aamma TV-kkut taamatut aallakaatitsinitsinni. Unikkallarpugut. Grønlandsbanken. Timersorneq tapersersorpaa. Grønlandsbanken støtter sporten. Ukiaq manna nutaamik aqquteqalerpoq. Avannamut Uummannaq aamma Upernavik kujammullu Igaliku aqqusaarlugit. Aallarfissat inissallu killeqarput. Ilik aqqutigalugu nunatsinni peqatigiiffiit angalanerat Air Greenlandip tapersersorpai. Air Greenland naggat.gl aqqutigalugu ilik pillugu paasisaqarnerusinnaavutit. Pisortatut Ilisimatusarfik. Aqutsinermut assigiinngitsunik pikkorissaasarpugut, paasisaqarnerorusukkuit attaveqarfigitigut. Ledelsesakademiet. Vi tilbyder forskellige skræddersyede kurser. For mere info, kontakt os gerne.